ya nga fatalofa nei Paul Kalame le whaafonga Samoa fatalofa mwhawhelo yatu lo pa ia malo malu ia whewho i le tafa le rolangi o lo e silasila mai ai mai ma ua mai nei Paul Kalame ia fatalofa whawhelo yatu a vea le swafa manu malo lo tato wali o Yesu Keriso e whai mo ulima o ti fatalofa ma whawhelo ai tuai ma lor soifo maua ma lofo i langi ma se fatalofa i o na titofi le tua i fata e fia ne ngate leo le pa i o le au whaafonga o lo lato maua mai le nei Paul Kalame wafte i le tua o se avanoa ma se lau lau li leifoi ia ua mawhai o na o tuai le nei Paul Kalame i maota malawa lau titalo i anga li le atu le tua ia whaamanui atu le tua i lau whaafonga i le nei aso o te fia talanoa i le mua le tupu le mata upu mua i le ngate leo le mata upu lona lua o lo iai se tala i nai le whaamawhaenga ta vita i lo natali i o Solomona ua toi ina ta vita ia ona whaile o lana mawhaenga i a Solomona whamai ta vita Solomona o le awalu i le ala o le raulangi umalono ingai whailoa mai ai ua umalono taimi ua to ia ina fo i ta vita a leo le a to inatu li ia le te inga le malo ilo natali i o Solomona le ala ua fa ma faini ma vaenga a ta vita i a Solomona fa mai ia ta vita Solomona o le ai nofo ali te ta i le malo le upu mua na tala no ais ia ta vita fa mai ia eusiu sta i le tua ma ia e matau i le tua o le ala lea o le malo ia ona tala noa leo ta vita fa mai va ai oe o le aso malitaimi e te nofo i le nofo ali ia e manatua le mea na whaia e atonia o le tangata lea na ia tau mawhai e whao mai le malo mai lima o Solomona ua ia manao e taitai le malo ua ia manao ave ese mai le malo i a Solomona leolanga atonia o leolanga e ola fiapule e manao e whau malo e manao ina ia ona maua le malo lea na tofi ai ta vita na titaitaina lea la ua tu inatu ia Solomona le malo i taitai i Solomona ai whamai le tala le tuspa ia na tau mawhai atonia na te whao e seina ia le malo mai lima o Solomona lea la whamai le tala ta vita va ai o e Solomona o le teimi ma le aso e te nofo ai le nofo ali ia e manatua le mea na whaia e atonia le i tau mawhai e whao e se mai le malo i ati ai fia pule aua nei aluifo i le tunga mau molo na ulu sina a ia e fasia o ia i lo poto le ngate lea e whamai ta vita Solomona ia e manatua le mea na whaia e Ioapo o Ioapo o le tangata lea o le teitai au sili lea a ta vita sa teitai ia au a ta vita i le taimi o taua ai whamai le tala ta vita ia e manatua le mea na whaia e Ioapo o apinelu ma amase o teitai au ia i le taimi o Saulo o lea la ua uma atu ia Saulo ua uma taua ua iai le file mu e whamai le mole maua le tusi o fasi o tia e Ioapo ia apinelu ma amase i le taimi o le file mu lea la whamai le tala ta vita ia Solomona ia e manatua le mea na whaia e Ioapo o le ano no winga e ola whaamaua luma e ola fiesili e musu e ngā wai e le manao e whanongo
o le tangata e ola fia pule. Fa mai le tala ta vita Solomona ia e manatua le mele na whaia. E Ioapo. O le teimi o le file mu o le teimi wa umataua. A ia e manatua. Aua ne iola Ioapo. Aua ne e whaasauina Ioapo. A ia e whasia o ia I lo poto. Olona tolu o semi. Pai mei ta vita Solomona a e pale le no fari. Ia e manatua le mea na whaia e semi ia tea. Na ia fituu ia tea u ile fituu leanga. Aua ne iola semi. A ia e fasiotia o ia I lo poto. Ma loa tamani. O le fasile e tūlai mani. O tā vita li whamitalanga al tūspa ia. O le toa tau ta ua o le tūspa ia. Mai ai tutonu o le pāmamoe. I le fasinga o le urosa maleleona. Whitaia ima koriata I le isao koriata I ona lima. O le tele o taua na ia tau wai I le malo Israel. Sa whai mateitai au. O ia o le toa tau ta ua o le tūspa ia. A leo whai mai le tala ta vita. Ia e fasi. Ia atonia fasi. Ia Ioapo. Whapena foi masemi. A whatu se fisili. Ona whapele aisea. Wale mawhai iai e tā vita I lona taimi. Ona ia wha umatia toa ia e tōtonu. Aisea wale mawhai iai tā vita ona fasi le taimi o lana nofo ia. A lea ua ia wha mawai atu lo nā tali I o Solomona. Ma ia tala noa iai ia tautua nā ia le tōtonu lea ia fasi o tia. O le winga le upu Solomona o le filemu. A le o tala noa iai tā vita a e pale ma e nofo le nofo ali. Tautua nā ma oe atonia Ioapo masemi. Ia fasiotia I lo teimi. E lea pei ona whaamitalaina le tūspa ia o Ioapo o le tangata whaamawaluma. E lea ngā wai e le whaanongo. Semi o le tangata whamai le tūspa ia na ia fitu uwina tā vita. O le tangata e tau mui mui. O le tangata e ola whaitio. O le tangata e ese lo na olanga. Atonia o le tangata na te fōua le malo. E ala wale fasia e tā vita I lona teimi. Ale o tala noa ia Solomona. Ia tautua nā ma oe. Talu wai loa e tā vita o le tōtonu lea. A whaina te fasia ia Ioapo. E le uma le whaamawaluma. A whai e oti Ioapo o le whaamawaluma. E to e tū mai fo I leisi Ioapo. A whai whaina te fasia ia semi o le tangata fitu ma le tangata tau mui mui ma le tangata tau whaaleanga. E whanau mai pēa le mui mui. E whanau mai le tau whaaleanga. E whanau mai le fitu.
e whapena foi atonia o le tangata pule pule tutu ma le tangata e whau malo. Le ala ua iloa i tāwita a whai na te whasio tia i lona teipi. Lona winga i tūlai mai pēa e whanau mai pēa whawhita auria. E tūlai mai le whaamawalunga. E tūlai mai le tau whaaleanga ma le tau mui mui. E tūlai mai le fia pule ma le whau malo. Ai le leo na ia tuu ia Solomona. Solomona o lona winga o le file mu. E tali tonu la tāwita o na paua leo le tangata. E mawhai o na ia whaato i laloina. Ia te itai malolosi ia po toa malolosi ia. Le ti ofi talai Yesu whamai amu ia i lato o e whaatupu ina le file mu. Le piano o tele noa o le ingoa Solomona o lono winga o le file mu. Po le ane masau sau o le wha mawalunga. E whao i le taimi o le file mu. O ai fo i le tangata whau malo, whau mea leanga o le olanga le nei. Tangata sa ili masei. E to i lalo i le file mu. Ai le ngate leo le tangata tau e mu. E whaia ina i le file mu. Le tio whai moa Solomona o le file mu. O le ata o Yesu i loso i fua maruwala. So se teimi a vea Yesu e whai mali i mawhaola e whai matupu i loso i fua maruwala. O le a whanau mai le file mu. O ala fevesia inga ma mea tutupu i le soifuanga le nei. Tātou te manu malo o no le file mu. O le ekalesia le sa te ita i e tawita, o le ekalesia o taua. Le sa te ita i tawita le teimi o le whenenga tuai na o taua. Ale fa meta la tus pa ia na mana o tawita e fau le fale o le atua. Te le taua na taua i manu malo, mana o tawita e fai le fale o le atua, fa mai le atua tawita e te le e faya. Se fale moa, o oe o le tangata e toto lima. Lono winga o ia o le tangata o taua. E fale lena mana o tawita e fai mai le atua e le ai. Te le fai se fale moa o aisa. Lono winga a fai e tawita le fale o le atua lono winga. E pisi pisia ia le fale pe pisi pisia le manu manu. E lima o tawita. Lima o taua. Mai le atua e te le fausia mai whaia se fale mo au o lo iai lo wata li i o Solomona. Le ana ua o i le teimi o tūlai mai Solomona. Tō fia e tā vita lo nā te li. O le a whai oi ma te tai. Wa uma le teimi o taua. Ale a e te ita ia le malo i le file mu. Ula e te ita ia le ekalesia. Ia iai le file mu. Wa uma taua, wa uma vivesi. Ale a sui le te ita inga, ole a e te ita ia le malo. Te ita i le file mu. Au te tonu o tātou se vai ngā teimi o leo te nofo le lei malo. O e kalesia, o to tonu o ainga. O fili me tau tia ia e tolu o lo o so fa ia, fai ngā malo.
e tutu mai tangata fia pule. E tutu mai tangata mena o e whao le malo. E tu mai ai le atonia. Tu mai ma le semi o tangata fai upu leanga ma tangata tau wha leanga. Ai le yoapo le tangata wha mawulunga. O mea nai tutupu mai ma tātou wa ia wa tutupu le taimini nei le te soifua ma o walai. Ai whai mai tā vita o le au tau fia oe Solomona o le alo nobinga. E mana o mia le file mua le atua. E mana o mia le atua le taitai. E iai le anganga pa ia o le atua na te taitai ia a inga. Le tamae whaatumu ina i le anganga pa ia lona soifua. E tawhi mai ai manuia i le taimi e tau tala ai. E le ngata i lea. Whapenafo e tutonu e ka le sia. Mana o mia i le atua le teitai e whaatumu ina le mana o le anganga pa ia. E tutusa tangata uma i le alofa. E oa o i le alofa i tala noa i le alofa. E ola tangata uma fe alfani. E ni ngata i le mana mia i le tua le loto ma walalo. E whaavai ai a inga, e whaavai ai e kalesia, e whaavai ai nuu, e whaavai ai e tunu, e whaavai ai malo. O le nafo i tutonu o malo, e mana mia i le tua, le taitai e tu mai, e matau i le tua. E utu mai e le langi. Ia le taitai inga e taitai ai le malo, taitai ai e kalesia, e taitai ai a inga. Le ua le mawhai e ta vita ona ia fasiotia le totolu le i lona taimi aisia. Le tio whamatala le apostolo Paulo. Mai Paulo wa o a upenga lo matu ni taua e le whaale tino ai whaale nganga. Le ana i lori le ia e ta vita. O le atonia, o le semi, o le yopo. O a upenga ia le ti Apolo. Ai mana o mia a upenga whaale nganga. E tau ai le taua whaale nganga. Ina ia malolo ai le tutonu lea. E mana o mia la le nganga pa ia o le tua. E taitai mai le tua. Ia ona tangata e whaatonu mai e le tua. Ona tangata e taita ia. Malo e kalesia ma ainga. Ona tangia leo le file mu. Ona whanau leo le oli oli. Wa ia o whetawhi hai le rofa i tutonu o ainga. Ma tutonu o e kalesia. Ai le ngate leo tutonu o malo. Pese masani e tamaiti a ia Yesu i se ainga. O se ainga fia fia. Po le ale tele o le oa marita mau ainga. O a mea whilangu rangi wa i o le o langa le nei ua tātou maua. Ai a whai le ai Yesu i to tonu o ainga. To tonu e kalesia, to tonu o malo. E tau le ao, tau le po. Le ti o whai mai ta vita i a Solomona. I e whasiotia i loa tamai. O le alo no winga. E le o le poto whare tangata. E le o lo si la fia ma lo ubiloa. Ai tātou te mana o mia le poto mai le tua. So we need the wisdom from God. E mawhai ai ona whato i lalo i tātou. Ia le ali i o le orang.
mai le apostolo Paulo au a o penga o le mātou ni taua e le whaaletino ai whaaleanganga. A o penga ia mai le apostolo Paulo e ngowi ai masoluia i lalo. Ia u whana le li o leo langi. Me sili whaafitai ia Solomona i le teimina nofo ai le nofo ari. O lana ngā luenga le ana whai. Whaatama ia ma whaaleanga ina. Ma whasi o tia. Ngā luenga le anga ane a li o leo langi. O lo tau mawhai whaatou i lalo ai a inga e ka lesia. Ai le ngate lea o whainga malo. E mana o mien tangata e mata tau i le atua. E le mana o mien tangata mui mui. E le mana o mien tangata fau malo. E le mana o mien tangata wha mau alunga. A le wha mai le launga Yesu. Amu ia e loto mawalano. Amu ia e loto mama. Aisia. E le ngata o le loto mama. La tau te loa le atua. A le loto mawalano. Pa mai whai o ia mata li i o le atua. Le ti oa whanau Solomona. O atau o mawhewesia ingo le o langa le nei le te soifua ma o walai. Whaatanga le Solomona i whanau mai. I to tonu o ainga, to tonu o e kālesia. Ona tātou wa aia leo o solonga ma lia me uma. E ala ne whiwata wa i malo. E le o whanau Solomona. O le ata o le file mo. A ia Yesu i se ainga o se ainga fia. Le ata o le file mo o Yesu e whanau mai. Whanau i titonu o ainga. E loto i whainga fuafuanga. Ona manuia lea. O malo mai kanisia. E mesi o titonu o ainga. O iai le rofa. O iai le whealfani. O ola tangata uma. Ola whaatalitali atu. Le aso ma le teimi a fia o mai a Yesu. O le fisiri o emana o mia le na file mo. Tātou te le maua mai se lotu. Tātou te le maua mai se tangata. Tātou te le maua mai se awa onga. Ai tātou te maua mai a Yesu. O le teimi wha maua lalo ai o tātou loto. O le a whanau le file mo. Le ata o le file mo o Yesu. Ma Yesu o tu uma o e tinga ina. Ma whatia i a venga ma mafa. O au e ma lolo ai. E le ngata o le tino a toa maleanganga. A o le sini o na me uma. Wa ia whaailoa mai le langi ma le ola e whaava. Pea tātou talia o ia le Ioane mtau mo whai upo sifunga lua. I lato uma o e na talia o ia mawhaatua tua ilo na suafana ia matu. Iai lea manuia a vea i lato uma whanau wale atua. I le tau whanau wina i tātou ina wa lewa ona tātou lolotu. I le ole oa male tamau a inga. I le ole manaia male ila o mea o tātou whaia. Tasi ale a wala. Avea ai oe, avea o mātali i ma whawhine o le atua. Ina ua tātou talia, i ale ali i o le file mo. Lato uma o e na talia o ia whaatua i lona suafa. E whai mo i latou le langi ma le ola e whaava. O e mana o mia e whanau mai le file mo. I lo soifua malobola. O le ata o le whaoletanga na fio mai a Yesu, mai le langi i le lolangi.
ina ia le whano lo soifua le whano lo wala. Tātou tau nuu i le manuia ma le ola e whanau. Ai mena mia le talo le whaolutanga. O foi natu le nei Paul Kalame. O le ala i le ola e whanau. Ai mena mia. Punau mai lo wao. Stalo whatasi mau le nei aso whawhitai Yesu. Wa uiloa wana o oe o le file mu. O oe e te au mai le file mu i lo bolanga. Wa uiloa wa o le tangata ansala. Te tala ina atu lo loto i ate oe. A fio mai ai, a fio tu mawai. Whaia se loto fau moa. Whawhitai Yesu wa uiloa. Wa e te tala le langi ma le ola e whaua. Amen. E ai fwoi so mawhitianga i le nei aso. Puno mai lo wao le au whaia start talo. Whawhitai ta mai le nei aso. Se awa no le lei uma whaia no mātou maua. E tana no atu ai. Ma whailo atu o mātou mana onga i ate oe. Lau te talo i nei aso ta maa. O ai la to uma maua le awa no e whaafifonga mai ai le nei Paul Kalame. Mauti noa o oe o le file mu. O oe o le ala i le ola e whaavau. O ai o whaafonga mai o iai se mai le nei aso so se mawhitianga se popo lenga o le o langa le nei. Lau te talo anganga pa i asia si atu. Pa i atu whaamalolo, whaamanuia, whaatulai i ate ia. Whaatino na tiutena e tofi. Mawala wina i o ia. Whaaftai Yesu i lau whaamalolonga. Fo i le vi inga i ate oi ono Yesu. Amen. Paul Kalame nai nei aso. Yang le atu le tua ma whaamanuia atu le tua. Le alawas whaamtalanga wale tau tamali. Matua i ate oi. Ma ngalo ai sa uai vai. Tatu toi whelo ai se malama o mua le nei Paul Kalame o whaingoina. O le taimi o le whiwhiringa. Amen.